Mbuyomu Factory265 Media inakubweretserani ndalama zimene Oyimba ku Malawi akupeza pa platform ya YouTube. Lero Factory265 Media yufuna kusiyanitsa pakati pa Oyimba kuno ku Malawi ndi dziko loyandikana nalo la Zambia kuti kodi akatswira maiko awiriwa ndalama zimene akupeza pa platform ino ya YouTube zikusiyana motani. Ndiye lero tikupatsireni top 3 ya Oyimba amene akuchita bwino kwambiri pano pa YouTube kuchokera ku Malawi, komanso top 3 ya Oyimba amene akuchita bwino kwambiri pa YouTube pano kuchokera ku Zambia, nkuona kuti kodi Oyimba amenewa akupanga ndalama zingati pa mwezi. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe ku channel imeneyi chifukwa pano pamakhala zambiri zimene simuona kuti muzidziponya, komanso sewala kupanga like video imeneyi, komanso notification button kuti tikaponya video pano mudzikhala oyambirira kudziwa. Lero tikupatsireni ma estimates andalama mafiga awiri amene katswiri angathe kupeza pa mwezi umodzi potengera mmene mavideo ake achitira pa platform ya YouTube. Lero tikupatsireni ndalama yochepetsetsa imene katswiri akutha kupeza pa mwezi, komanso ndalama yochulukitsitsa imenenso angathe kupeza pa mwezi omwewo kutengera ndi mmene mavideo ake anthu aonerera mmene achitira makamaka pa platform ya YouTube. Chinanso choyenera kudziwa nchokuti maiko awiri amenewa a Malawi komanso Zambia sali monetized pa YouTube, zimene zikutanthauza kuti ndalama zimene maiko akupanga kuchokera kwa anthu amene akuonera mavideo awo makamaka maiko ena amene ali monetized pa YouTube. Tiyambe ndi pa number 3, ndipo tiyambira ku Malawi. Pa number 3 ku Malawi pakupezeka Dremo ali ndi 111,000 subscribers pa YouTube channel yake, ndipo ma estimates andalama zimene akupeza yochepetsetsa ndi $260, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ndi 451,000 kwacha. Komanso ndalama yochulukitsitsa imene Dremo angapeze pa mwezi ndi $4,200, imene tikayisintha m'Malawi kwacha ikukwana 7.2 million kwacha. Ndiye pa number 3 ku Malawi pakupezeka Dremo ndi ndalama zimenezi. Tikalowera ku Zambia pa number 3 pomwepo pakupezeka Chile1 wavuta ndithu ndi nyimbo imene wayimba ndi mtsikana wathu wa ku Malawi kuno Queen Sheba, ndipo yeyo ali ndi ma subscriber 322,000, ndipo ndalama yochepetsetsa imene akupeza pa mwezi ndi $399, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ndi 692,000 kwacha. Komanso ndalama yochulukitsitsa imene akupeza pa mwezi ndi $6,400, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ndi 11 million kwacha. Pa number 3 kuchokera ku Zambia pali Chile1. Tifike tsopano pa number 2, ndipo pa number 2 tibwere ku Malawi. Ku Malawi kuli katswiri uja Namadingo, Dr. Namadingo inde. Iyeyu ali ndi ma subscriber 252,000 pa YouTube pano, ndipo ndalama yochepetsetsa imene akupeza pa mwezi ndi $419, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ndi 727,000 kwacha. Komanso ndalama yochulukitsitsa imene Namadingo akupeza kuchokera pa YouTube ndi 6,700 kwacha, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ikukwana 11.6 million kwacha. Pa number 2 kuchokera ku Malawi Namadingo. Tili pa number 2 tsopano kuchokera ku Zambia, ndipo pa number 2 ku Zambia pali nkhalakale Oyimba amene ndi Maki 2. Iyeyu ali ndi ma subscriber 257,000 pa YouTube, ndipo tikaona ndalama zimene akupeza yochepetsetsa kwambiri akupeza $425, pamene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ikukwana 737,000 kwacha. Komanso yochulukitsitsa imene akupeza Maki 2 ndi $6,800, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ikukwana 11.7 million kwacha. Pa number 2 kuchokera ku Zambia pali Maki 2. Tsopano dona amene akuchita bwino kwambiri ku Malawi kuti akuchita bwanji. Ku Malawi pa number 1 pakupezeka KOK ali ndi ma subscriber 123,000, ndipo ndalama yochepetsetsa imene akupeza pa mwezi ndi $682 za ku America, zimene tikazisintha Malawi kwacha ndi 1.1 million kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene KOK akupeza pa mwezi ndi $10,900, imene tikayisintha m'makwacha aku Malawi ndi 18.9 million kwacha. Pa number 1 kuchokera ku Malawi pali KOK.
Pano tsopano timalize ndi pa number 1 kuchokera ku Zambia. Ku Zambia pa number 1 pakupezeka Yomaps ali ndi subscriber 525,000 ndipo iyeyu ndalama yochepetsetsa imene akupeza pa mwezi kuchokera ku YouTube ndi $1,000 imene tikayisintha m'makwacha ku Malawi ikukwana 1.7 million kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene Yomaps akupeza kuchokera pa YouTube pokha ndi $16,400 imene tikayisintha m'makwacha ku Malawi ikukwana 28.4 million kwacha. Ndikhulupirira kuti apa mwakhala ndi chithunzithunzi kuti dziko lathu la Malawi lili potani makamaka pa nkhani ya zoyimbayimba komanso phindu limene oyimba amapeza kuchokera ku zoyimba zawo poyerekeza ndi maiko ena owandikana. Tsiku ndibwereso pano ndi video imene tidzayerekezanso oyimba kuno kwathu ku Malawi ndi aneba athu ku Tanzania, tidzayerekezanso ndi anzathu ochokera ku Mozambique komanso maiko wena nkumaona kuti tikusiyana motani komanso tingapange bwanji kuti tikokere tifike madera amene anzathu afika. Ngati simunapange subscribe, kumbukirani kupanga subscribe to the channel kuti zochitika pano zisamakuphonyeni mpaka na nthawi ina amene tidzabwereso ndi video ina pano pa Factory265 Media. Mundilole kuti akandipatse moni madera wena. Ndapita.